Енді елімізде мұғалімдер күні ресми түрде 5 қазанда атап өтіледі. Бұған дейін мұғалімдер күні қазан айының 1 жексенбісінде тойланатын. Енді бұл мереке әлемнің 100-ден аса елі атап өтетін дүниежүзілік мұғалімдер күнімен сәйкестендіріліп отыр. Ал оқу ағарту министрлігінің дерегінше, республика бойынша мектепке дейінгі орта, техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарында 556 000 педагог еңбек етеді.